Yén sing kegong kéné jero jani mapayas tuh, diolas dia pas ribet-ribet mapayas. Karena yang ribet-ribet mapayas, contoh dia jadi sing kegong PKK. Banyak tengah ngaturang ayah magamel. Payas baju tuh kamen songket, baju Prancis, sandal high heel. 15 senti tegeh. Jani yén menék ka panggung misi sanggul. Sanggul kan amun kucit ke dia. Dan to jani panggil tadi ke panitia. Mangkin ibu-ibu PKK sekegong saking Banjar Tengiyuda ngranjing lurus. Sanggul isi amun kucit. Sengel bo. Majalan ke muka. Sing bani mau kipekan. Kali tongos tegak jadi tukang ugal. Nolih timpal, bos siapa, bos sing. Sing bani mau kipekan. Yén mau kipekan, leketik sanggulé. Kéngkén cara lembu imang madunyel. Sing bani mau kipekan. Kéto yang ribet né nganggon sanggul.